Dokter, saya batuk sangat gatel di leher jarang, tapi ada dahak. Sering sendawa, pengaruh asam lambung bisa. Asam lambung yang sampai ke laring menjadi LPR, laring faringo reflux, itu menyebabkan menstimulasi terjadinya batuk. Jadi sangat mungkin sudah tidak GERD lagi, di atasnya GERD itu LPR, sudah sampai ke LPR, maka akan terjadi batuk karena asam lambung yang meningkat sampai ke laring.